Mae'n gwestai cyntaf ni pnawn ma newydd gyrraedd. Croeso ato ni, Sarah Crowley. Diolch yn fawr. O rwan ta, ti wedi dod i sgwrsio efo ni, achos mi ges ti diagnosis o math 1, diabetes, pan oedd ti yn ifanc iawn yn do? Ie, na fe. Alli ti egluro i ni a'n gwrandewyr ni yn union, be ydy math 1 diabetes? Mae'r pancreas yn troi ar ei hun, i fod yn onest, a mae fe'n stopo wedyn y gallu i chi wneud insulin. Be mae insulin yn wneud yw helpu'r corff i reoli siwgr y gwad. Dyw fy pancreas i ddim yn wneud na, so mae rhaid i fi ceisio bod yn organ fy hun sydd yn job masif i fod yn oes. Mae'n gyflwr o ti di gorfod byw efo fo am rhan fwyaf o dy fywyd yn dydy? Ie. Ond byw ti'n cofio am y dyddiau cynnar yna yn dilyn y diagnosis? Sa'n cofio y diagnosis, oedd e jyst yn, o'n i wedi dod i'r arfer. Ond unwaith chi'n dod yn eich arddegau, mae bod yn teenager yn peth anodd anyway. A unwaith mae unrhyw beth i wneud gyda'ch iechyd yn dod mewn i chwarae wedyn. O'n i wedi sort of cwmpa mas dy fe lot. Mi ath o'n anodd, mi ath o'n heriol. Be oedd hwnna'n edrych fel? Y peth nawr yn edrych nôl oedd mwyaf heriol a ges i ddim lot o sylw ynglyn â straen mae fe gallu rhoi ar iechyd meddwl chi, a ni ddim yn deall ar y pryd bod falle iselder dy fi oedd anxiety. Mae fe jyst yn mammoth task, mae fe trwy'r amser. Mae fe'n job reit anodd i fod yn onest, a mae hwnna yn lot o pressure. Gyda'r benefit o hindsight nawr, o'n i'n teimlo'n wahanol am 2 reswm. Oedd fi cyflwr ma, oedd neb arall gofod delio gyda. A o'n i hefyd yn y early 2000s yn delio gyda fy rhywioldeb. A o'n i wedi sort of cymryd hwnna mas ar iechyd fi hefyd. So, sut oedd ti'n delio bo'r ffaith, a ti'n ymwybodol o ffaith bod ti'n hoyw yn dy harddegau hefyd? Ar y pryd o'n i jyst yn teimlo'n wahanol. A oedd hwnna lot i dod i'r arfer gyda hefyd, fi'n credu. Wedyn yn dy ugeiniau, yth pethau o ddrwg i waith do o ran dy iechyd? O'n i jyst ddim yn gwybod fel i edrych ar ôl fy hun. Oedd angen i'r corff fi sort of dal lan gyda be o'n i wedi rhoi fe trwyddo. A felly o'n i wedi colli golwg fi am 19 fis yn 1 llyged. A ges i bleeds yn y 2 llyged, o'n i wedi colli golwg. O'n i'n 26. A o'n i hefyd wedi cael doctor yn gweud bod fi ddim yn mynd i gweld 30 os nag o'n i'n dechrau edrych ar ôl fy hun. Ar yr un pryd, o'n i mewn swydd o'n i'n gwneud am blynydde, o'n i'n dwlu ar y swydd, o'n i'n gweithio dy plant a phobl ifanc, a ges i redundancy oedd y lle gofo cael lawr. A o fewn mis ges i job arall. A oedd hwnna'n gweithio dy plant ifanc hefyd. Ond oedd y lle yma jyst ddim yn deall diabetes, a bod fi'n trio wneud job mae da fi really good work ethic, o'n i just delio gyda lot o discrimination, a ni ddim yn deall ar y pryd hefyd bod hwnna'n discrimination. O'n i gofod cael triniaeth ar y llyged, o'n nhw ddim moyn i fi colli gwaith, oedd e fel, o'n nhw'n cymharu diabetes gyda cancer, a'n gweud oedd nhw'n rhyddhau pobl i cael chemo, ond o'n nhw ddim yn fodlon i fi, o'n nhw'n gofyn, well, how long is this treatment going to last, Sarah? O'n i fel, fi ddim yn, dyw hyd yn oed doctorion fi ddim yn gwybod. So oedd e'n really, o'n i just tro cyntaf iddo fe fod yn problem i rywun arall a nid i fi. A wedyn ces i sac dros y ffôn yn gweud they need to cut their losses. So, oedd iechyd meddwl fi wedyn 'di mynd lawr y pan am flwyddyn, o'n i ddim wedi gwneud lot, really. Os oedd e ddim amdano partner a teulu fi ddim yn gwybod ble byddai heddi, i fod yn onest. Erbyn heddiw yma, wyt ti yn gweithio tu fewn i'r Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol ar NHS fel Diabetes Transitional Care National Coordinator. Mae hwnna'n swnio fel llond ceg. Be fi'n neud, really, yw gweithio gyda'r holl tîm oedd ar draws Cymru i ceisio gwella'r gwasanaethau mae plant a phobl ifanc yn cael. Unwaith maen nhw'n 14, cael pobl ifanc i gallu dechrau trafod diabetes math 1 mewn ffordd sydd yn on their terms, mewn ffordd sydd yn gwneud synwyr, a i nhw jyst gallu dysgu sut i edrych ar ôl ei hun a byw bywyd llawn, achos chi gallu wneud na. Mae'n rhoi hyder i unrhyw un, dwi'n meddwl, sy'n mynd trwy rhywbeth tebyg i ti, bod yna oleini ar ddiwedd y twnnel. A ti'n amlwg di bod drwyddi, ti wedi cael dy siwrne do, ond beth sy'n lyflu rwan i glywed ydy bod ti a dy partner ar y feilliad bach yn hapus. A dwi'n meddwl dyna lle da ni'n mynd efo Elin Fflyr, Harbwr Diogel. Pob tro fi'n clywed y gan yma, fi'n meddwl amdan Lian a teulu, a fe jyst can neis. Gobeithio chi'n mwynhau. Wrth gwrs, hi di dy Harbwr Diogel di, a dyma Elin Fflyr yn ei chanu hi. Rhywbeth amdanat
Byddai'n dod yma pob bore dydd Gwener gyda'r plant. Mae efeilliad 'da fi, mae merch o'r enw Cadi a bachgen o'r enw Peyton. A ni'n dod fan hyn am tua 2 awr i cael chwarae, cael sgwrs 'da mamau eraill. Mae fe'n neis. Bydden nhw'n 3 mis nesaf. So, mis nesaf bydden nhw'n 1 oedran â fi pan ces i diagnosis o diabetes math 1. So, i fi ffili credu pa mor fach maen nhw a i mam a dad fi gofod delio gyda hynna, oedran nhw. Fi'n byw bywyd rili hapus 'da'r plant. Fi'n dwlu do fan hyn, fi'n dwlu fod yn teulu 2 fam. Ond ar y pryd yn delio gyda hwnna, yn delio gyda fy rhywioldeb yn y cymoedd lle oedd hwnna'n anodd heb sôn am iechyd hefyd. So mae'r byd yn newid yn araf, ond mae fe'n newid. So oedd hwnna yn rhywbeth arall oedd rhaid fi delio gyda hefyd. Nawr yn 35, i fi'n sa'n cymryd diwrnod yn ganiataol, i fi'n mwynhau bod yn ffrind, i fi'n mwynhau bod yn partner, i fi'n mwynhau bod yn mam, i fi'n trio bob bywyd i'r eitha, fi dod moyn rhywbeth yn y tank pan i fi'n hun, ond gobeithio byddai'n cyrraedd fod yn hun, achos ar un adeg, oedd hwnna ddim yn rhywbeth o'n i'n meddwl bys yn digwydd.